Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. James Poron k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Abraham Lincoln htaꞈ shiˍ laˇ k'oˆ k'o, liꞈ g'aw ve chaw, liꞈ henˇ ve chaw, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve chaw maˇ awˬ ve shiˍ tuˬ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ le, President သမ္မတ te taˉ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. James Poron ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, Abraham Lincoln chi awˬ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ hk'a shuˍ te taˉ ve awˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve le k'oˆ k'o, James Poron yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ shoꞈ shaꞈ maˇ peuˬ taˆ gawˬ lehˬ ve hk'aw te k'ai ve pa taw, yawˇ te peuˬ aˉ kaꞈ shu maˇ shiˍ maˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, Abraham Lincoln ve awˬ co-e htaˇ k'o mvuhˇmiˬ haˍ ve g'awˇ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, awˬ liˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a gu leh g'a hpeˆ dawˇ leh kanˉ g'a te jaˇ ve pa taw leh, shu shiˍ maˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui kanˉ hkeuꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu shiˍ tuˬ shu mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Doctor George Green meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ leh shu shiˍ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve kaꞈ cawˬ ve, k'o yawˇ awˬ vuiˬ kaꞈ yuˬ puiˉ ve leh, yawˇ htaꞈ piˇ a ve awˬ vuiˬ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ k'oˆ taˍ ve, I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ ceˇ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve leh uiˍ ve kanˉ te g'a k'oˆ ve chaw, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh te taˉ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo i ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, yawˇ lehˬ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo puiˉ kuiˬ puiˉ cawˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'o, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ puiˉ ve cheuˬ ve g'a cawˬ ve hk'a shuˍ, Moˉseˍ lehˬ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ i htaˇ cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ taˍ leh 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, jawˇmawˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ a ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ ve laꞈ lehˉ ve hpaiˉ ve te g'a ve te hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ puiˉ ve shiˍ ve, puiˉ ve cheuˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ i jaˇ-oˬ ve, puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ leh puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui shiˍ ve leh ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Liꞈ maˇ shiˍ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ laˇ te tcuh maˇ g'a le. Ka naˉ mehˆ maˇ shiˍ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ka naˉ caˇ laˇ bai chi te tcuh leh maˇ hpehꞈ. Shiˍ a ve chaw htaꞈ g'a te tcuh piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui te puiˉ a ve chaw, ngaˬ hui shiˍ a ve chaw, te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ puiˉ puiˉ-e maˇ te g'a g'a-e te leh tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te k'oˆ lehˬ, luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ-a le, aˬ htoꞈ ma shiˍ-a le, aˬ htoꞈ ma te g'a le, nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ k'o te g'a-oˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a taˍ leh shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te htaˇ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ ve hk'e, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, uiˍ ve kanˉ tcuh laˇ htaˇ ceh ngaˬ te ha k'oˆ ve maˇ heˆ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi awˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ wehˆ hpehꞈ ve pa taw leh, jawˇmawˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ puˍ Yeˍtaˍroˍ geh k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw hawˉ lo yawˬ ehˉ g'a hawˉ kaꞈ, yawˬ ehˉ hawˉ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ cuˇ yiˍ henˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ hawˉ yehˬ hk'aw uiˍ la ve ngaˬ yawˬ hawˉ maˇ puiˉ maˇ k'oˆ, yawˬ ehˉ g'a hawˉ kaꞈ yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ hawˉ ve, maˇ mehˇ tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ ve awˬ lawn kanˉ puiˉ kanˉ law a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ puˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ teˇ nyi gaˬ leh yawˬ ehˉ teˇ hkeh chi mehˉ ve ceˇ. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ mawˬ ve oˇ teˇ hkeh maˇ mawˬ pa taw k'awꞈ g'aꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'a leh, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ paˇ lo iˉ kaˆ dawˬ leh oˇ kaˬ lo zuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ hpfuhˇ a leh huiˍ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ chi teˇ pawˆ teˇ dawˆ hpehꞈ la k'o maˇ heˆ. Oˇ, nawˬ meh iˉ kaˆ meuꞈ ve pa taw iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo nawˬ k'ai a ve law le. Ngaˬ k'o nawˬ aꞈ tiˉ g'aꞈ ca ve, iˉ kaˆ dawˬ bvuhˆ k'o hkeuꞈ awˬ moˍ geh k'oꞈ e yoˬ k'oˆ leh, yawˬ ehˉ htaꞈ a yehˉ k'awꞈ beh chiˇ leh beh chiˇ taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh mehˇ kaꞈ hk'a g'a g'aꞈ ca ve hk'e le, yawˬ ehˉ htaꞈ kaꞈ na g'a piˇ leh yawˬ ehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi Moˉseˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chi, yawˬ ehˉ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw yawˬ ehˉ hawˉ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ, chi maˇ daꞈ ve pa taw chi awˬ naˍ juˇ le hpehꞈ pa taw mehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ a yiˇ maˇ yuˬ leh baˬ ve maˇ te. Yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ pa taw yawˬ ehˉ chi maˇ g'a mehˇ tuˬ leh, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Yehˬ shiˆ k'o hk'a pawehˇ shiˆ, hkehˇ tcuhˉ k'o kaꞈ hk'a pawehˇ tcuhˆ le, aˉ k'aꞈ yehˬ tcuhˉ k'o kaꞈ hk'a pawehˇ tcuhˆ le, aˬ htoꞈ veuꞈ k'aˉ veuꞈ k'o tcuhˉ veuꞈ k'o kaꞈ hk'a pawehˇ tcuhˆ veuꞈ htaꞈ maˇ hk'aˬ hk'a dehꞈ te k'oˆ gaˇ ve naˉ, i ve kanˉ tcuh laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te, i ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve nyi ma. Kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ aꞈ laˇ pa taw hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hk'a dehꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a shehˍ te tcuh laˇ k'o hk'a shehˍ hk'a dehꞈ te, uˉ peunˍ paˍ te tcuh laˇ k'o uˉ peunˍ paˍ hk'a dehꞈ te, sha caˇ te tcuh laˇ k'o sha caˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ te chi hk'e te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve hk'e le, awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ naˉ. Nawˬ aꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ ve, nawˬ nyi paˍ hk'aˬ k'ai-o le tehꞈ k'oˆ na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ nyi paˍ ngaˬ hawˉ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te leh awˬ vuiˬ poˬ tuˬ cuˇ caˇ ve le, yawˇ te yaꞈ ve kanˉ G'uiˬsha na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ te yaꞈ ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ nyi paˍ ngaˬ hawˉ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ. Ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ ve ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ, ngaˬ hui hk'a sheh te tcuh laˇ ve kanˉ, hk'a sheh maˇ shiˍ ve, uˉ peunˍ paˍ te tcuh laˇ ve, sha caˇ te tcuh laˇ ve, oˇ chaw yehˇ mvuhˇ te tcuh laˇ ve kanˉ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ taˇ te loˬ, haˆ jehˇ loˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tcuh laˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shiˍ k'o taˇ te loˬ, haˆ k'ai loˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ jaw tuˬ yoˬ naˉ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ cawˬ yaˇ geh tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ ve pa taw, ceˇ cawˬ yaˇ naˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ ve, yawˇ teˇ kaˬ k'awꞈ k'ai ve k'awꞈ la htaˇ yawˇ ceˇ cawˬ yaˇ naˬ ve awˬ lawn chi teˇ shiˉ yawˇ k'awꞈ bon lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ chehˇ htaˇ cawˬ, yawˇ maˇ chehˇ-a htaˇ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ cawˬ suh leh duˇ tuˬ-a ve yawˇ maˇ shiˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'o, nawˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ taˇ te loˬ. Hk'aˆ yaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'o, nawˬ hk'aˆ sheh kaꞈ taˇ te loˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh loˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ te loˬ. Nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Moˉseˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a biˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te g'a ve, yawˇ jawˇmawˇ maˇ heˆ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uˉ peunˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve, Moˉseˍ awˬ hk'aw maꞈ poˍ lonˉ maˇ heˆ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ bawˆ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ maꞈ htaꞈ gu leh maꞈ bawˆ k'ai taˍ ve, Moˉseˍ awˬ hk'aw leh paw hkuˇ maˇ heˆ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve, Moˉseˍ chi awˬ prophet kaꞈ maˇ heˆ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve, Moˉseˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha tcuh-a ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai tuˬ G'uiˬsha tcuh piˇ-a ve kanˉ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ-e paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ nu shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ pa taw hk'a peu-eˬ g'aꞈ ciˍ yanˍ piˇ-a. Nawˬ hui geh kaꞈ ngaˬ maˇ k'ai-a, ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'ai peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te tuˬ k'o ngaˬ kaꞈ taˇ k'ai tcuh laˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ yuˬ tawˆ laˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ shiˍ tawˆ la tcuh laˇ leh ngaˬ shiˍ tawˆ la ve, yawˇ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'oˆ-a ve hk'a shuˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ tuˬ ngaˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve, ngaˬ ve awˬ vuiˬ maˇ ponˬ sheˍ nawˬ chi hk'e te laˇ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ kaꞈ awˬ meh kaꞈ yuˬ baˬ laˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ daꞈ ve. G'uiˬsha chi Moˉseˍ geh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ taˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Moˉseˍ chi yawˇ htaꞈ piˇ-a ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, hk'a dehꞈ hkanˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ kaꞈ yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve i ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ, hkeuꞈ ve haˍ ve, te puiˉ te hpehꞈ ve leh awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve, awˬ vuiˬ hkanˍ haˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh te g'a ve k'o, nawˬ te ve chi daꞈ ve htaꞈ pa taw, shu kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le, shu kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ to suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˍ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ cuˇ yiˍ te leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh meh meuˇ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ sha la tuˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yawˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hawˇ beuˬ hawˇ taˆ te leh nyi ma dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ g'a ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˆ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ baˬ taˉ laˇ, ngaˬ hui awˬ pa neˇ lo chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve a tiˉ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ cawˬ caˇ hpaˇ daꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ shiˍ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ ve mawˇ hpfuhˇ hawˉ jaˇ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh dawˇ teuˇ chehˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ ha k'aˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu